Déi digital Welt stéisst quasi all Dag nei Dieren op an domat si souwuel Risike wéi och Chancë verbonnen. Laanscht d'Digitalitéit, also digital Denken, digital Integratioun a Vernetze vun analog an digital, féiert kee Wee. An de Bildungssystem huet sech déi lescht Jore koordinéiert deenen neien Defie gestallt. De Programm One to One gouf 2017 am Lycée agefouert, mam Zil, no an no all Schüler mat engem iPad oder engem Computer ze equipéieren. Ausserdeem ass all Schüler an d'Schoulpersonal un d'Plattform Teams ugebonnen. Dës zwee essentiell Outiller hunn dozou gefouert, datt de Lëtzebuerger Schoulsystem gutt duerch d'Covid-Kris komm ass, wat och international Etüde beluecht hunn. Déi Sektioun, grad ewéi den Technikerdiplom an de Smart Technologies oder der Informatik, hunn d'Offer ausgebaut a bereeden déi Jonk vun haut op d'Beruffer vu muer vir. Mee och an der Grondschoul gouf innovéiert mat der Aféierung vum Coding, fir d'éischt spilleresch an duerno méi konkret, alles begleet duerch Enseignanten, déi spezialiséiert sinn an der digitaler Welt. Well d'Zäit virum Ecran awer och Nodeeler kann hunn, Doomscrolling a Co, war et wichteg d'Elteren an d'Kanner och op d'Geforen an den Iwwerkonsum opmierksam ze maachen. Fir déi Jugendlech geschitt dat éischter mam Mediekompass an am Fach Digital Sciences, wat eng fest Plaz an de Programmer fënnt. Méi pousséiert Formatiounen an der digitaler Welt fënnt een am Digital Learning Hub, dee sech un Erwuessener adresséiert, mat Weiderbildungen oder enger initialer Formatioun am Coding an der innovativer Ecole 42. Ënnert dem Daach vu Bee Secure schaffen e puer Ministèren a Verwaltungen an der Sensibiliséierung viru Geforen am Internet zesummen. Et ass och déi Plaz, wou Cybermobbing ka gemellt ginn. Accès hunn d'Eltere via den Edu-Guichet, wou se e sëllegen aner Informatioune ronderëm hiert Kand an d'Offeren, déi sech hinnen erschléisse, kënne fannen. Den digitalen Zuch fiert an et ass wichteg, dass de Bildungssystem drasëtzt a mat steiere kann. Et geet ëm den Defi, all Kand an all Jonke prett ze maache fir an der digitaler Welt ze bestoen.